Pasian kammal a hing, Pasian kammal hi. A vanglian Pasian kammal hi-in ah, a nungta Pasian kammal hi-in, Pasian kammal limtakin a pomte Pasian in hong sik ngiat hi. Tuni takin ah Pasian in ka nuntakna sungah ama hong sikna, tuni takin hih lai munah thugen ding cih teh, thungen in ah ka ki-ap ciangin Topa in bang hopih hiam cih leh, hong sik nuam Pasian hi ing cih gen in ci mawk hi. Tua ahih manin ah Jehovah Jireh Pasian ahihna, hong sik nuam taktak Pasian ahihna, Pasian in a kuate sik hiam, bangci sik hiam cihte tuni in ah gen ding ahih manin, a hing Pasian kammal gen ding ahih manin ah, tu takin ka nuntakna Pasian kammal a lamdang in ah, a vangliatna tawh hong tuam hen la, ama hong sikna ka nuntakna hong musak hen la cihte khempeuh khut la to. Hei! Kholo, kholo, khesuk, zekai lua, zekai lua, zekai lua. A lam masa le lam nunung thupha kibang het lo ding hi. Hai le, kithawi kik. Topa kammal in ka nuntakna hong lawng hen la, ama sikna ka muh nitak kitai le cihte khempeuh khut la to. Na khe kik tun, khut nih a lam le khut khat lam thupha kibang lo ding. Topa kammal in tu takin a lamdang in ah hong sik hen cihte khempeuh khut la to. Tun na khe kik, a lap kawm ah amen a ci le ci lo thupha kibang lo ding. Topa kammal in tu takin ka nuntakna hong sik hen cihte khempeuh khut la to. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, halleluiah. Lungdam hi, na veina takate khut na len la, i Topa in nang hong sik ding hi na kici ngiat dih vo. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in nang hong sik ding hi ta hi. Tu laitakin a cinate damna kitangsamte Topa in damna hong sik ding hi. Leiba thangba neite Topa in na leiba thangba sik dingin lampi hong honsak ding hi. Maban lunggulhna, na maban a khua mial a sate aw, Topa khuavak Topa in hong sik ding hi. Kal khat suan ding hamsa sa, zing khuavak ding hamsa sa, a lungkham, a thum, a tau, a bah a pukte tungah i Topa nopna tuni-in Topa in hong sik ding hi ta hi. Tua ahih manin Pasian sikna mu ding hi hang. Halleluiah. Nai kibulh a, a yang a hun le ei kisai lo hi. Calendar kisuang tek a, a ni le ei kisai lo hi. Sum kizong tek a, hauh nading lawhcin nading ei tawh kisai lo hi. Sang kikah tek a, pil le gualzawh nading ei tawh kisai loin, zato i kilak tek a, dam le dam lo ding ei tawh kisai loin, tua khempeuh Pasian sikna sungah om hi. I Topa sikna sungah tua khempeuh a kimin om hi. Ute naute, tuni-in ah Full Gospel ah hun zang ding nong sap man un ah nuam mahmah ing cih masa in gen nuam ing. Tu nung in ah, pawlpi a siapa Sia Kam i innkuanpih nung nusiat laitak zong ka khualzin laitak, Khamtung gam ah ka zin laitak hi-in ah ka zak ciangin ka lungnuam het lo ahihna thu zong tuni-in ah itna tawh pulak nuam ing. Pasian nasemte i pawlpi a kibat loh hangin, i khua a kibat loh hang, i omna a kibat loh hang, Pasian nasemte bangkua kha sungah haksatna a om teh, kei bangkua sungah hong tuk zen ka lungsim ah khansa ing. Pasian nasemte bangkua sungah zong lawhcinna khat a om teh, kei lawhcin bangin ka lungsim ah khansa ing. Tuni-in ah Pasian in ah a lamdang in ah a vangliatna tawh hong tuamsak ta hen. Lam Hung Tawng tawh zong tu nung in ah America va kimu in ah, Topa in lam hong sak le tu tungah kong khualzin uh pen lai hong guan Sangmang Missionary Khup Topate pawlpite in ah Second Baptist Church of Germantown, Philadelphia, tu nung kum in ah nilai nitakin hunpi khat hong pia in, tua hunpi ka va zat leh September 14 ni, 2011 in ah, tua panin Topa Kha Siangtho nakpi takin ah pawlpite hong lawng in, mai kum 2012 September 16 ni, a pawlpi hun khatvei, kum khat ah khatvei ta a neih bek Mission Sunday, tua takah leitung gam tuamtuam pan ahi zongin a sim nuam khempeuh sam in ah special takah a bawl uh Mission Sunday ah hunpi zang dingin hong sam uh ahih manin ah, Topa in lam hong sak le tua hunpi zang dingin ah, a pai sawm hi ung. In a beisa nih vei bang kei bek va zin in ah, tu tung pen mah te den a siapa cih takin ah, chairman pa cih takin Pasian hehpihna tawh England ahi zongin, America ahi zongin, Japan ahi zongin, Korea ahi zongin, Singapore, Malaysia ahi zongin, Topa in hong zinsak kawikawi in tu tung peuhmah teh ka lawmnu kiangah kei bek ka khualzin pen ka lungleng lua mahmah ta in ah, nang tawh zin ni ci-a tu tunga ka nupa uh a zin ding hong kuansuk hi ung. In, bang hang hiam cih leh ka kiten zo zong kum 16 pha in ah, tua sungin a naupangte tamzaw a neu lai vive manin ah kizin khawm thei loin amah inn ngak ka sepsak kum 16 hi in ah, tu naupangte lian zaw deuh ahih teh naupangte nusia ni in ei gel pen tem khat, met bawl to deuh ni ci-a hong kuan khawm hi ung cih tua. Tua zong gen nuam ing. In ah tuni in ah zong tu nung kum khat ah khatvei ta Pasian in ah Jerusalem pan a vision hong piak Zo Siam Gospel Team ci-in i Zogam sungah khuaneu khuata ci om loin pitek putek, inn lamah lo lamah, zatui za kikem zo lo, a kidal zo lo, a haksa a cimawhte a dingin i i Zogam a dung a vai panpan in ah cihna lunate a free in ah bawl ding cih Topa hong piak vision tawh Zosiam Gospel Team ci in ah 2008 in Jerusalem pan a min kiphuakin, tua takah hih Auh Myanmar pi ah organizer pen sanggampa Pau Lun hi in ah, Zabel a lian mahmah hi, Auh, maw, Auh Myanmar pi hi zen ahi ve. Tua teng lakah ei pawlpi pan a Doctor Lian Pu te, Siavuan hi in ah Doctor Nuam te, tua tak ciangin ah Doctor Zelpi te, tua tak ciangin ah Doctor Manpi te cih bang a kipan, Doctor Kaipi, Doctor Cinen Thang cihte a kipan, Siavuante, tuate Siamah Mang Lek, Siamah Kim Nu, Siamah Kim No cihte a kipan, Siavuan Siamah, Siavuan giat bang le Siamah nga bang tawh kithuah in ah, tua beisa 2009 in cina 2100 kibawl in ah, tua ciang 2010 in cina 3400 kibawl in, 2011 in cina 1600 kibawl in ah, tu ciang a gawm in cina 7300 Topa in i Zogam ah na hong semsak in, tun tukum ciangin ah December ni 3 pan ni 8 pen Laitui Center 1, Center 2 ciau dingin a geelna om in, tua takah tawm pen cina 2000 peuhmah bawl dingin a thungetna hi. Tua dingin a dena kong paipih siavuan siamah teng, ka lawmte teng zong bang bang ta leh pawlpi bel kibang lo, pawlkhatte RC ah, pawlkhatte Asia, pawlkhatte UPC ah cih bangin tuamtuam om ta le ung. Bang bang ta leh Full Gospel kikhawmkhawm ni cia ka vek vong pai hi ung cih a om thei teng, mawi taka a om thei teng gen nuam ing. Ahih leh tuni in ah ute naute, Pasian pen hong sik nuam Pasian hi. Koici sik leng hoih ding hiam ci-a hong en den Pasian hi. Ahi hang i phawk dingin ah, tu laitakin ah tanu nih le tapa nih Topa in hong kemsak in, tuate i tate i kitangsapna i sik a, i vengte tate kitangsapna i sik zo khol kei hi. Bang hang i tate kitangsapna sik hiam cih leh i tate tawh kizom i hih manin amau hamsatna sik loh phamawh hi. Tunin a nungta Pasian tawh na kizop leh, Pasian ta na hih leh, Pasian in a tate kisapna sik lo ci om thei lo hi. Halleluiah. Pasian in a tate kisapna sik hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah dena ka cih takin na khempeuh Topa tung kingah hi. Tu laitak tadensa sung sim lehang maw, nisim in ah a dipkuat huai, buh kisuansa tampi tak sia. Tun mei, Dawei pana mei a leng ding vanleng, Cambodia te vanleng bang a len laitakin ah vasa lompi khat a pangka nuai-a engine sungah lut kha in ah vanleng leng thei nawn loin tu kik cih te pawl. Leitungah tu laitakin ah en lehang tui khang cih bang, a munmun a phualphual a lungkhamna tam. Tua August 12 ni bang tadensa le internet tuamtuam ta sim kha vua leh Pasian mizat minthangpa Doctor Billy Graham kum 93 pha ta in ah zato lum hi cih khawng, tuate khapi tungah a khe tawh sik a, tua a sikna khe mah tawh leitung hong sik kik Armstrong kum 83 pha in ah zato lum hi cihte, leitungah Pasian mizat minthangte le leitungah mipil misiam minthangte tangthute, dahna kahna thu ah zongin lungkhamna tampi tak kimu a. Bangmah te tunin tuate kawmkal ah tunin Topa a zahtak a itte Topa in ah i kisap hun in Topa in hong sik hi. Ute naute, Pasian in ah tun akpi bangin i nuntakna khat veivei Topa in ak bangin hong kem a, akpi pen nen lian leu cin a note limtakin akpi kepsa note hong va khoi sawm leu cin a pi in hong tu lian ding hi. Pasian in a tate hong kep teh hong kem bek loin hong hung kawm hi. Kep le hun hong thuah hi. Tua ahih man tunin Topa in ah hong sikna tawh kisai Pasian kammal tuni in ah i sim ding, ka lungtang sungah Pasian hong theihsak. Jeremiah lian 22, mawk, mawk, Jeremiah ken. Piancil lian 22. Tu sung teng Jeremiah lian 29 neu 11 pen sermon a gen mun lua ka hih ciangin tua lot ngah suak zen kha ing. Piancil lian 22 a neu 13 pan 14 sim ni in. Pasian kammal kizui ni in, a nak zui le a nak zui lo thupha manlan dan kibang lo ding hi. Ci-in a ciamteh un, a nak zui le a nak zui lo thupha manlan dan kibang lo ding. Ahih leh hong zui un, tua ciangin Abraham khuadak kawikawi a, khaumang laka a ki-a a awk tuutal khat a nungah na om hi. Abraham pai-in tua tuutal kai-a, ama tapa tangin meihal biakpiakna-in a pia hi. Tua ahih ciangin Abraham in tua mun pen Topa Topa in hong sik hi, ci-in min phuak a, tuni dongin Topa mual tungah hong kisik hi, a kici hi. Hong sik nuam Pasian cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Pasian in hong sik ciangin khatna ah a om vetvet lote hong omsak Pasian hi. Nihna, a omsak kicing lote hong kicingsak Pasian hi. Thumna, a om a a beite hong omsak kik nuam Pasian hi. Ute naute, Pasian in hong sik nuam Pasian. Tunung in ah Pasian nasep zawh Silver Jubilee bawl ding ci-in Topa'n hong hopih teh, Nipi ni sermon kawmkawmin ka sermon man tak teh, thai ciangin ah Pasian na ka sep zawh kum 25 cinna Silver Jubilee pawi bawl ning ei ci-in ka pulak leh, kuamah tung gen man nai lo ka ciangah, ka zi tung gen man nai lo. Topa'n hong hopih a ciangah hong hopih phet a, pulak phei in. Ko pawlpite tu laitakin ah mihing 970 pha in ah, pawlpi bup in an kong um khawm ding hi hang. A sa ding pen no lungkham kul kei, a nek teng om lel ding hi ka ci hi. A kei zong a vok khawi lah hi lo, a bawng khawi lah hi lo in ah, a hiang sa himhim kine ding hi phot. Hun man tak ciangah lawmte khat hong pai, ken vok khat hong gawh ning ei sia. Aw, den tak khat hong pai leuleu, ken vok khat hong gawh ning ei. Den tak ciangin ah, a min gen pah lel mai ning, tua hong gawhte zong a lamdang khol kei in ah, a sa ne nek lo hang un ah, a sa nek tektek zong a kul kei, zaksak a thupi lel. Kei zong mi sa nek khempeuh va nekpih kei hang theihpih hamtang ing. Nek kim a kul hi khol kei, zak kim a kul hi lel hi maw. Tua in ah, U Dai Lian Pau te in ah vok khat hong gawh nung ei, lungdam ei. Den tak ciang U Gin Pau te, ka pawlpi lai-at pa te in ah vok khat gawh nung ei, lungdam ei. A ciangin ah Sia Zam Bawi, OM ah Sia Zam Bawi in ah vok khat hong gawh ning ei, lungdam ei. Vok thum hi ta. Ka pawlpite in ah kei pah lo a meeting na sim nei uh, bawngtal khat gawh ni ei ci-in bawngtal khat hong gawh. Tua zong i pah lo hang phamawh tuan khol lo. Tak ciangah bawng khat hong gawh. Tak ciangin ah ko innkuan bawng khat gawh, gawh lawmlawm ni, dih ni a ci. Tua kawmkal tengah ka sanggam numei teng le pasal teng in ah ko antang ip khat tek. Tua leh, ya, ka sungnu, Doctor Zelpi a nu, en in ah, ko a niangtui bei teng sik nung ei. Tua leh, a bawng buang bel en si ni ei ci-in, bawng khat lei in, teng 240,000 a lei in. Ya, sanggam pa Pau Lun ten hopih, Pa Khai aw bangbang te leh, ko innkuan in ah, ka unau tung thupha dawhna ci ni ei. Ci-in ah, teng 120,000 a lang hong khak toh takte, bawng i lang, a lang hong bei leuleu. Tua leh tua kipat ni zingsang ah, hong lungdampih lua ung ci-a 20,000, 10,000 hong kipiat teng pen, teng 3 val lai ciangah, ko innkuan i sik mahmah khat zong om lo. Ka pawlpi upate khat a pa si in ah, khat in ah singkuang si zel, a hankuang si zel, khat in ah a bawng si zel, khat in ah a han si zel ahih ciangah, amau i sik om vet lo ahih ciangah inntek thu pulak teh, ka pa hong si in, ko innkuan ka sik uh khat mahmah zom lo, a si bekbek ka si uh a cih dan in ah. Ko zong a vaihawm bekbek mah a si hi ung in. Pasian in ah, hong sik nuam Pasian in, ute naute, sin ngam leng hong sik hi ei. Halleluiah. Sin ngam dingin, galet ngam lo dingin sin ngam ding. Maw, la, galet ngam lo ding, sin ngam ding. Tua hi leh Topa'n hong sik hi ei. Sin ding, sin ding. Tuni-in ah, tua Jubilee pawi bawlna tungtawn a Topa'n hong hopihna, Jubilee pawi bawl khin a tak, Jubilee gah ding bang sem ding na hiam hong cih teh, thu ngen in Topa bang sem ding hiam ci-in thu ka gen teh, nambat khat kum 25 sung lungdamna thu tangko in, nop semsem, nop semsem. Pasian crusade ka bawl zawh kum 25 tu kum te pha in ah, ka lungdam lua. Mi khat kum 25 gensia ding hi leh ka gensiatna ding a thu zong muh ngam nawn keng. Mi khat kum 25 phat ding hi leng zong ka phatna ding a hang zong mu zo nawn kei ning. Ahi hang hong bawl Pasian i thu kum 25 ka gen pen, ka gen ding thu tam semsem. Ka gen nading mun zai semsem. I genna tungtawnah a thu lim semsem, cil semsem, namtui semsem. Halleluiah. Tua ciang ka lungdam lua teh, Topa gen toto lai ding, gen toto lai ding ci-in ah ki-ap. Tua leh Topa in ah ka lungdam hi, ka thu na gen zawh kum 25 pha hi. Cidam nadinga na vaihawmna tungtawnin ah cina 7300 bangte tungah itna tawh damna na puak manin ka lungdam hi. Tuate pen zatui zaha kibawl zo lo ding a tamzaw hi. A sumin tuah ni ci leng tawm a tung hi loin tuate lakah ei pawlpi pan hiah pagin mah na hia? Pagin mate. Hiah. Nang pagin mah lo ni a? Ha? Pa En! Sia Tual Kim, Washington DC a Sia Tual Kim i a pano hi inah, amah bang tua tununga thuk lai-a kithuah hi ung in, tua hanga a min pen Pa Ken, Pa Gin ka cih pen amah taktak a En ding i zawi tua maw. Gin le En zong kilamdang khol lo, ka pa min pen En Gin Thang a ci kizawi tawn sa kai ve. Ka pa min khat a pa khua telkhial pak hing. Tua inah, tua le tunah Topan pilna lam sem in hong cih tak cianginah pilna lam sem ding ci inah kai ciatteh Zomite sungah tuition kah zo lo naupang tam lua. Mei nei lo a inn khawng a laisim nading a nei lo tam lua. Inn a laisim nading a mun nei lo tam lua cia tua teng Topan muhsak teh tan 4 pan hi kei in tan 3 pan tan 8 ciang a free in sang kahsak ding ci inah, limtakin vaihawm in tulai tengin a sang naupang 62 Topan hong pia inah tua teng adingin sangsia khasum pian cialsak inah Pasian kammal tawh pantah inah limtakin tulai takin a Topan hong pattahsak laitak hi. Tuate pen kei zong ka sang kah lai inah tuition a kici peuhmah kikah zo ngei lo. Mi kah ziahziah sang tuak tuition hong tuak phengpheng ei pen kah zo lo ciah i lungtang na na khol ta. Tun zong nupi khat hong pai, RC nupi khat hong pai, sia aw, ka ta tan 5 hi inah tuition kahsak zo lo ka hih manun ka ta pen a lungneu lua hi ci hong kahsak oh. Nga ding sum bei kul lo. Tua bang dana a tuamtuam pan hong kaih inah pawlpi sagih panin hong kikaih inah tulai takin ah nitak simin mihing 62 inah a dim miaimiai in sang kah den inah ka lungdam mahmah a, Pasian inah kha lam tai zong inah cidamna lam a tai zongin pilna lam a tai zongin Topan hong piak pen mailamteh tua sang naupangte sungah kumpi nangawn a piang dia thu ka nget hi. Kumpipa bang suah takte tuate nuam mawh khol lo ding hi tua tak ciangin ah. Ute naute, Pasian min tawh tunin na sem lehang Topa amah le amah kisik mawk hi. Tunin a bangbang hi ta leh Topa na a mite tungah khanah lungnopna hong sik nuam hi. Lungdamna hong sik nuam hi. Lungkimna hong sik nuam hi. Maitaina hong sik nuam hi. Suahtakna hong sik nuam hi. Lawmna hong sik nuam hi. Kiphalna hong sik nuam hi. Pilna hong sik nuam hi. Hauhna hong sik nuam hi. Inn hoih hong sik nuam. Mawtaw hong sik nuam. Na sumbawlna paibawlna Topan lamthak hoih hong sik nuam hi. Cian inah hong en en, hong en en inah sik ding dan a i om teng sik hi. A dan a i om khol kelkel bel hong en en lel in hong sik khol lo hi. Pasian in tagah khempeuh it peuhmah loin amah a it tagahte bek it hi. Pasian in meigong khempeuh it ding ci leh nak tam lua. Amah a it meigongte bek it hi. Sia Thawng Novin ko pawlpi ah meigong gong 100 le gong 50 om ci tu nung kum inah. Gong 100 le gong 50. Teu tau se. Topan meigong khempeuh it dek lo, amah a it meigongte it hi. Ute naute, tuninah a yang a phawkhuai khat om leuleu hi. Nupa khawngin damkhawm ci lenlan vialin i om hangin nupa taksa a dam hi napi in kha lamah a meigong nak tam lua hi. Na pasal a pianthak kei leh nupite ka za kei ci kei un, pasal nei lo na hi hi kha sungah. Meigong na hi hi. Na zi a pianthak kei leh zi nei lo meigong na hi hi. Ta 10, 10 leitungah na neih hang na tate a pianthak kei leh Topa muhna ta nei lo na hi hi. Nu le pa nei, nu le pa tawh a damkhawm dimdem taleng i nu i pate a pianthak kei leh tuninah tagah i hi hi. Tua ahih man tuninah Pasian i inn sungah i kim ding thupi ka sa hi. Leitung pen tu laitak nak muanhuai loh lua. Nak muanhuai loh lua. A ut ut ah a siai lel. Khatvei ni bang tu nung deuh khat in ah nipi ni zingsang nai 8 le minute 40 hiam khat in ah zin hong ling ahi ve, khawng a ling diam thei khang in. Zin hong ling. Minute 3 ling lai le a si ding ka hi a ci tam peuhmah ta hi. Tawmkhat hong ling in a kisi dektak khin hi mai. Hong khangto ding hi ta. Khantoh kawm in ah Pasian maipha a zon tak dan pen. Nidang in ah mi khempeuh in ah phone kinei lo. Mi khempeuh in mawtaw kinei lo. Tun mi khempeuh in phone tawi, biakinn sung nangawn ah kuaman khak nawn lo. Itna tawh ka gen nop in ah biakinn sung peuhmah phone pen khak ngiat ding. Bang hiam cih leh van le lei a bawl Topa tawh i kiho laitakin leitung mihingte bawl lellel mihing tawh kihona peuhmah i phone gingsak lo ding. Halleluiah. Pasian tawh i kihona peuhmah a nawngkaisak dingin na leitung thupha khat zong zang lo ding. A TV nei in ka tapa upa penpen tan 7 kah in amah TV uk peuhmah in ah Hun hong kal ka TV na i cia khatvei kikhawm ding hi ta. Aman TV et khawl lo i cia. Ken, Tuang Bawi, na TV khak. Tua leh pa khak mah ning ei hong ci na pin na khak lo. Tente na TV khak. Biakinn i paipai mana hih TV a en na hih manin biakinn pai lo lianga TV na et leh TV sau hi en lo ding na hi. Tu laitakin ute naute i vekin phone kizang, internet in a kithuah zihziah. Tun sawt loin mawtaw khawng nak tam lo ding, inn khatin khat hi lo, mi khatin khat nei ding. Halleluiah. Nei lo phamawh in tun mailamte a mawtaw pen upate siaten mangzasak ding. Mai nipi ciangin ah mi khatin mawtaw khat hong zang kei unla, inn khatin mawtaw khat hong zang un, a koih ding nawngkai hi cia siate bang hanghang liang ding. Topan hong sik lo ding hi mawk hi. Hong sik lo ding. Tun America khawng bang pai lehang mawtaw halhawt teng kua teng hiam cih leh nupi teng ahi ve. Papite in bel na hat khol kei vaw. Nupite hawl dan pen hi vutvut se. Ken lamdang ka sak mahmah, bilbelbel ka gen thei zel mah banga Kawlgama mawtaw maibuk ah khatvei zong a tuang ngei lo teng zia lai mawtaw hat hawl penpen uh hi. Cianin sik lua hi mawk. Sik lua hi cia pawlkhatte bang pen mawtaw nop lua mahmah hi cia lampi la hoih lua hi cianga tai 10 nai khat tai 30 tai ding a cihna khat pa bang nai khat tai 100 tai cia a mai-a sik zawlpi phul tanin kilum le sukin a khang a si ei. Kei pai ni a va tuak kha lian kai cianga nai khat a tai 30 bek hawl ding cih lai kisuang dimdiam pe aman tai 100 hawl aih cianga bang hiam cih leh Topan thupha sik lo liangin a vala aman thupha zangkhial. Pasian in hong sik luat takte zong i ci i zek dan i siam kei le pen tua hong thupha tawh a tun nidanga humpi sang kikihta in tun Kawlzang khawng bangah motorcycle ah a si tam lo i man humpi sang sang motorcycle kikihta zaw. Te naute tuninah Pasian inah a bangcite bangci dan inah Topan hong sik hiam cih leh khatna ah amah tawh limtakah kizomte Topan sik hi. Maiteh zingsanga zi na pai cianga a vul niangnuang na lei nuam kei a, a tui sitset na lei nuam a, bang hiam cih leh a bul tawh a kizopna a tahzawh sauvei nai lo cihna hi. A vulte pen a bul tawh kizopna sauvei maninah tuate pen kilei nuam lo. Tunin zong hong mu ing ei ute naute. Topa tawh kizopna sauvei a tatte pen vul hi lalai ve. Vul khit takte bang hong zom ding, keu hong zom ding. Nungkal khawng a Pasian tawh kizopna a tat pawl pen kong et takte a min bel hong kaikhawm kei ning inah vul nai ve vua. A yang tu hingsang khawng a kitatte pawl bel vul nai lo, bang hiam cih leh a bul tawm i hing siusiau lai. Pasian tawh kizopna limtaka a tatsak ngei lo mite pen a nuntakna uh a mel a hoih le hoih lo kisai kei, hing ding uh hi. Hing ding uh hi. Singteh mel hoih khempeuh meh a kizang hi lo a, a nek theihte bek a kizang hi. Tua ahih manin hinna i cih pen kizopna tawh kisai. Kizopna tawh kisai hi. Tua tak ciangin Pasian aw a zate Topan sik hi. A zuite Topan sik hi. Tua ciang Pasian adingin a kisin ngam, a sem ngam, a pia ngam, a thuak ngam, Topa adingin a na khat peuhpeuh a hangsan mite Topan sik hi. Abraham nuntakna pen zantak thu ngen kawma Lai Siangtho ka sim leh Abraham nuntakna ka lungsim hong nak zawh lua tua in tha ngah lua. Tua ka tha ngahna teng themkhat tu-in gen nuam ing. Abraham pen bang hangin Topan sik hiam cih leh khatna ah Topa sapna aw za-in zui pah vingvengin, nial ci om lo, ngaihsut kik ci om loin, kisik kha leng ci om loin zui ahih manin Topan sik hi. Pasian sapna aw i zak teh Sia Kam Hau in, vantung aw na zak leh khatvei tawh zui inla, leitung aw na zak leh nihvei ngaihsun loin zui ken ci hi. Leitunga aw na zak peuhmah pen nihvei ngaihsun ding, van pana aw na zak peuhmah pen ngaihsut omsak nawn lo ding, zui pah ding. Zomite i paunak pawlkhat i phiat ding bel om bilbel ahi ve. Uipi nangawn sap khata pai lo cin. Tua pen limlet bilbel in an bang i duhsim bang hong kisawl le zong an ne ve cin, deih nai khang e cin, ne aw phamawh kei e cin, ne in cin na cih teitei tektakin ne leng ahi ve maw cia kham thei nawn lo. Sia Thawng No in a khua bel gen dah nin papi khat sikkeu tawisa khuasung vak ci. Mi in an a sawl tak ciang sikkeu om nawn lo ci thei pahpah i ciang aman sikkeu tawisa vak. Ai pa sikkeu pong iu ngeu. Tua le mi in a va hawh inntekten, nu e, an hong lele cin ka sikkeu kicing lo deuh hi kei le an hong lele cin hoih ding hi ve cin le ken puah. Leitungah a duh a nei a ne nuamten sikkeu tawisa vak ngamten, ute naute, nek loh phamawh in kibawl ahih leh tuni in ah Topa kha thu ah zong tua bangah a uisan zo ding Topa in siam ta hen. Halleluiah! Khut beng ziahziah, halleluiah! Halleluiah! Kha lamah zong sikkeu tawi a vak ngam ding Topa in siam ta hen. Ka gen thei zel mah bangin ah, Mangkang gam England ka pai lai-in ah, a Mangkang dan va thei dek lo i ciangah amah lawmpa in ah, hong pai in ah, a ban a ban hong dong bang deih niam ci hong dong in tua leh, "Hello, hi, Pastor Khai, which one you like, tea or coffee?" Ken, "Niangtui deih maw, coffee deih?" cin, ken pen i Zo ngeina dan taka khat peuhpeuh va ci, "Anyone." Khat peuhpeuh ka cih leh kei peuhmah hong kipia lo. Ka lawmte coffee vaikhakte coffee, niangtui vaikhakte niangtui, lawmte kitun ziahziah, kitun ziahziah. Kei aw dotna ngah masa penpen pan ngah thei keikei lo. A tawpna ka pastor lawmpa Daniel kiangah, "Pastor Daniel, bangci hiam, kei a vaikhak masa penpen ka ngah nai lo, pino la gai ding hi ta," ka cih leh, "Nang bangin a vaikhak?" "Khat peuhpeuh ka ci ven," ci. Mangkang gam ah khat peuhpeuh om lo ping ci san ziau hi. Ute naute, Topa in hong sik ding hi leh zong bang hong sik ding hiam cih i gen siam kul hi. Topa in bang hong sik leh ut na hiam? Halleluiah. Pasian in cidamna hong sik hen a cih teng thu lamto. Hei! Hei! Khut na khia. Topa in pilna hong sik hen a cih teng khut lamto. Na khia. Topa in inn hoih hong sik hen a cih teng khut lamto. Khia. Topa in ah lungnopna hong sik hen a cih teng khut lamto. Hei, tua na lapto ziahziah pen saza na pia na hi ve. Halleluiah. Saza na pia. Tuni khawng bangah inn khat na deih leh saza in pia lecin kuaman kuamah khia zuak thei nawn lo, nang a. A sum na piak khit masiah zong nang a hi veve. Khut i lapto takteh, inn deih ing ci-a khut i lapto takteh, inn a nei dingah saza na pia to. Tua na lapto inn pen kuamah tawh kisai nawn lo. Khut lap khawng nak thupit khatvei nin kong pai ma deuh a zan halin ah, Tahan ah pawlpi mite khat sa mawtaw tawh inn sungah lut lian. Eh! No nupa, mawtaw khawng nong nei thak ua, ka license na mawtaw na sia sia ka cih leh, pau het lo ang lut hiamhiam, sia tu dih o. Tu nunga crusade khawng nong bawl tak ciang un ah mawtaw deih peuh khut lam nong cih uh teh, deih lo mahmah i cia khut i laplap, i laplap tun, i laplap teng kei peuh i lang tung ai te cia, kuamah lak nai lo a nang a lak diang pah hing ci zi ni. Khut lap thaman hi, hi lian hi. Tua hong ci tak ciang bang gen ngam cia. Tua na khut na lap lian a mawtaw neih nadinga saza na pia hi in, tua khatvei ni a pen a lei taktak hi pan. Saza na pia khin. Na deih om nak le khut na lam pahpah lecin na lap bangbang pen nang a hi lianlian ding. Kuaman tu thei nawn lo. Khanglui lai-ah, khanglui papite in ah, a gal a khuai kai bang pen mi tuh ding a phal kei leh a gal pana singneu khat tawh kawksak viuviau nong ai ve. Singneu khat tawh kawk viuviau nak le kuaman tu thei nawn lo ci na. A gal pek a gal kawksak. Tua sing khat tawh kigal kawk himhim nak le tua a kawk masa pa a hi phot ai tua pen. Khanglui laite khuai gal kawk danin upna tawh na deih peuhpeuh na kawk pahpah le Topan thupha hong pia ding mawk hi. Halleluiah! Halleluiah! Nungakte bang pasal hoih na deih leh na pia. Topan pasal hoih hong pia ci kei bang khut lam to. Lam. Ai ang. Pawlkhatte bel nih vei lam mah ne maw. Hi ci la puai. Tangvalte Topan zi piangthak zi hong pia ci kei bang khut lam to. A kum tam piante maizum in a ngek piante hang zaw. Tangvalte in gen hi ei. Kum 18 pan 30 ciang bel kihang in, 30 khawng val leng mi khat khawng va mawk dawp leng hong phal kei, a bang cia hong ngai kei kha ci i lung a kham in, kum 40 bangte bel hong kizonsak kei le kizong ngam hi nawn kei ci. Kum 50 bang i phakte bel ai leh a lau in kilau ci. Kum 60 bang pha lem lo kideih leuleu ci hi. Ute naute, tuni-in ah Abraham pen Topa sapna aw za-in, tua sapna pen ngak zong hi lo, nial zong hi lo, lungngaih zong hi loin, manpah tiuteuna tawh Abraham in ah Pasian ii sikna, Jehovah Jireh, Topa sikna ngah mawk hi. Gamdang ka zin takte crusade bawlna ah, tunung kum ah America state 37 ah crusade va bawl hing. Lawmte in hong dong pahpah, hong dong pahpah in, Sia Pau Khai aw, Topa na nasepna sungah kum 20 val bang sem ta ci leng, hamsatna zong tampi bel om in cin, lawhcinna zong tampi tak ngah ni cin. A zenzen na lawhcinna thusimte lakah khat nong gen thei diam ci nong dot takteh, ken Topa nasepna sungah kum 20 val sungah lawhcinna malkhat malnih i ngah khak sunsunte pen Pasian thu man cihtaka manna pan kingah hi ka ci hi. Pilna tawh ka ngah zong om khin kei, siamna tawh ka ngah zong om khin kei. Pasian cih bangbang nial se lo ah, tensia khawng siam kisiamsak se loin, tuatsuk tuatto se loin ah, khin khaikhai se loin ah, ahi bangin ah umsuk leng Topa na lamdang piang hi ka ci hi. Umsuk ngam ding. Um ngam ding. Tua leh Pasian vangliatna hong tung hi ka ci. Tua pen bel ka gen takpi mawk hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian in tuni-in ah nang hong sik nuam hi phot ei. Tuni-in ah Abraham pen Topan bangci sik hiam, bang hangin sik hiam cih leh, Abraham in ah Shechem munah biakna tau lamin Pasian tawh mimal kizopna bawl cinten ahih manin, lungdam kohna mimal in nei ahih manin Topan Abraham sik hi. Tunglam khawngah pawlpi mite a khua vuah piangthak mahmah in ah gun tunga Lailo khuataw ah amah tua lai zu na kizuak a cia, tua lai pan bia lai leh a pianthakna khang a nusia in tuate a sak pan la kik uh ahi ve. Pianthakna khang a nusia in tua tak a sak a la kik, bang hiam cih leh tua zu kizuakna tengah tawmkhat tua mom dih ni ei ci a ngaihsun uh. Ute naute, biakna tau Abraham in Shechem ah a bawl manin Pasian sikna ngah hi. Pasian sikna ngah hi. Tu ciangciang ka thunget bang hun dan a, bangci dan a ka thungette Topan hong dawng deuh hiam cih ka khin khaikhai ciangin, zan khawngah i lungtang kitam zan a, zan nih zan thum khitui luangah ihmu thei lo a, kiheihei kiheihei in i lungtang natna lianpi vaigik vaihamsa om a, lupna tung khawngah kuama phawk loin, i zita phawk loin zong hukdin khiukheu a, khitui luang keuhkeuh a Topa tung ka sun teng pen ka ngah lo om ngei lo hi ci-in ka ciamteh hi. Tua pen Topan tua munah thupi sak hi. I lungtang Topan thupi sa hi. Lawmnu pen amah om in, amah om lo zong ka gen hi in, amah om in ah, amah ka lawmnu pen thupi ka sak mahmahna pen amah ka lawmnu thunget hat hi. Thunget hat hi. Zingsang nai 4 a tho a, Lai Siangtho sim a thu a nget pen kum tampi pha ta hi. Kei nai 4 khawng a bel kei na nak lup lua lai. Khat veivei bang hong tho in amah Lai Siangtho sim in nai 4 khawng a, nai 5 khawsa takte biakinn ah pai in thu ngen in, tua mah siang amah Lai Siangtho sim in thu ngen den, thu ngen den ciang a, khat veivei bang na ihmut cim lo ding hi, limtakin ah ihmut cim zong thupi ka ci a ka khoh zawzen hun bang om hi. Ka nu pen nidangin keima nu, ka nu pen zingsang nai 4 le lang a sak a, ak masa khuan nak le khamtung ahih manin ah tho lian in ah biakinn ah pai in thu ngen in hong ciahteh khua vak ngei nai lo den hi. Pawlpi sungah panmun a kici peuhmah khatvei zong len ngei lo hi taleh, Pasian nasemte gospel hong pai ding takteh vaidawnna a makai a kipumpiak den ka nu hi. Ute naute, tuni-in ah Topa tawh mimal limtakin i kizop a, i om omna munah Pasian kiangah biakpiakna tau i lui nak leh, Abraham pen Shechem ah biakpiakna tau a luina tungtawn Topa a lam pai nading lam thak hilh hi. Kuate lampi Topan hilh hiam cih leh, amah tawh kizom a, amah a dongte Topan hilh hi. Late number 25 tang 4-na, ka Lai Siangtho ka deih mahmah. Topa aw, na zia na tong a thei in hong bawl inla, na lampite hong hilh in ci hi. Pasian zia i theih khol loh tak bang hun ahi ta, i dot man loh tak i thei lo lel hi. Dong peuh leng kithei hi ei. Dong peuh leng kithei hi ei. Zangkong 80 kumin kei Zangkong pai nai loin, tua le lawmte khat in Zangkong pai ding ci-in, Zangkong pai ding lampi thei lo ka ci a, aman hong hilh zamzam in paisuk in lo. Sul in a tun tak ciangin a saika khat man inla ci maw. A sul in a tun teh ci maw, a cika pai lai lo. Taika cih peuhmah kimu ngei zo kei ve. Tawmte khat lam kihilh. Kawlpi panin ah, Galilee biakinn kong pan ah lam kihilh. Hih lai panin ah, hih lai panin ah, hih lai panin hih Libengka tuang inla, paito, paito, paito inla tuate Libengka hong khawl lian ciangin tua tuak lian lecin tua gei lian pen Tahan Tuiphum biakinn lampi paina hi ding hi cih kihilh om. Tua tak cianga tua pau tuang, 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 paito, paito in. Tua le a mawtaw pen to khawl loin kia in suk khawl a ciah mah zong tuakin pai, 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 pai in Galilee tung kik. Thei kei vang lak leng a mawtaw ngatngatna tuak lelleng pen Galilee biakinn pana a pai pen Tahan Tuiphum biakinn bi pai nuam pen a mawtaw suk khawl lai cianga pai pai in Galilee biakinn tung kik. Nu e, dena ka muh tawh kibang sia ci vial le, dena a muhna mun mah hi gige hi. Gen ngei khat ka zak mah bangin ah tui lui gei-a gunkuang tungah khat pa tuangin a gunkuang pana khuam bula khau kikhihna phel lo i cia a gunkuang zan thapai a hot le zingsang khuavak takte a gunkuang a na pai nai lo na hi. Pai nading thei kei vang lak leng maw, i omna mun pen lian nuam peuhmah hi ei. Mittaw, mittaw pa khat tualpi laizanga lam i hilh sangin mitvak pa khat kena lam hilh pen baihzaw hi. Mittaw pa tualpi laizanga pai ding lam hilh sangin mitvak pa kena pai ding lam hilh baihzaw hi. Ute naute, Pasian lamlahna i ngah nadingin holim tangtang kul hi. Holim tangtang kul. Khangto mai no muin Mangkang nupate pen eng mahmah ing. Ei Zomi sungah a tamzaw tua danin ah Mangkangte danin ah kiho ni ci leng nop a sa lo a nupite bang a zuma kikhawm nawn lo tam peuhmah ding hi. Mangkangte bang nupa kikhawm hong ton uh pen a lawmnu le lawmpa phat kei maw? A lai sai. Ua, nang tawh ka kiten hampha lua ing, nuam lua ing cici maw? Lawmpa zong ci 108 bang kah tawh ai cianga lawmpa lawmnu khe nang tawh ka kiten hampha lua ing ci. Ma nuam lua mahmah kei, kikhawma pai theihsa pen nui kei maw? Ei pen kikhawma pai theihsa sangkil pana tawh kisuisa leng khei pah maw? Sangkil pana tawh kisuisa leng khe. A zi ta in a lawmpan pha in, delin pha lo in tua tawh biakinn a tung tam peuh mai cia maw? Tua pen biakinn sungah bangbang thu kigen tel ei a dia la thei keikei lo maw khiang. Thu kigen bang om le pen na gen pian le a lawmpa ding ci a lawmpa bang kawkbawlna mun ma nei vial in mate. A zi a ding ci a zi bang kawkbawlna mun ma nei vial in. Ei a dia la nuam kei lo i veng i pa ma di tanglaksak kei mawk i maninah kinuntakpih zo lo mawk hi. Ute naute, lungsim siangthoten thupha ngah hi Lai Siangtho in ci hi. Bang hanga tun khut lam hi kici takte lamto pah le liam ci le i lungsim a siangtho man a lamin i lungsim siangtho kei le lap kul lo ai ve. Mi khatin mi khat deihtaka vua i cianga a vuak pan sawt loinah i khutte lamto ni a cih le a vuak thuak pan lam kei ning a khut siangtho kente a cih bang daninah. Te naute tuninah Pasian tawh holim ding, lungsim siangthosak ding. Tun i naupangte bang a lungsim siangtho lua i cianga maw, naupangte bang i cih bangbang, tun tua va sem o, sem. Tun tua cio, maw ung leisak ding. Lungsim siangtho. Ka tanu upa penpen hu tun tan 10 kaina hi lai ang boda sawng ko in. Tua nu kum 2 kha 2 a phaka ken sang kah dia paisan. Kum 2 sang va kah ka cianga kong tu takte amah kum 2 phata. I pai a kha 2, i tunte kum 2. Vai tun tak cianga nu khia, nu i zinpa ciahsak mengmeng o ci. Tua pen a zinpa hiat lo ai ve tua pen maw. Thei taktak le cin a zinpa hi lo ding cin ngaihsun tua le moh lei semsem sakin naupangte moh va lei vo ci moh lei sakin tuate moh thukhat pen. Hei bawi na moh ding ci pia le nu i zinpa na gei a omsak o. Ci pia le. Khuanphiu ciat bang manlang zo zawzen. A lungsim uh siangtho ahih manin moh tho khat tawh ama hong itna uh hong kipsak ziau lel mawk ahi ve. Ute naute aw, tuni-in ah Pasian tungah lungdam ko ding hang a, Abraham pen Topa tungah biakna tau a lam manin Topa in Abraham sik hi. A thumna, Abraham pen Lot tawh a kikhen ciang bekin Topa in sik hi. Tuni-a na Lot bang hiam? Nidang bek a kipanin ah na zongsat ngeite, na zu dawn khak, na zatep khak, na kunza, na kunpawng, na sahdah, na khaini a kipan na Lotte, tuate tawh na kikhen zawh kei leh Topa sikna lamdang ngah lo ding. Kawl a crusade bawlna kum 10 val ka kithuahpih. Tu laitak a ZYA secretary pa, Mungpu, kum 10 val crusade bawlna kituah aman mawtaw ngawlsak den, video zaihsak den. Tununga April kha a Tuitum ah Khuazang bupa crusade bawlin, nitak khat Topa kha in hong hopihna, nuntakna lui nusia nuam teng liu le va dingin thu ngetsak bek in ci Topa in hong hopih hi. Tuni takin thu kong ngetsak ding pen mi khempeuh ngetsak lo ding. Ka nuntakna lui, Lot banga ka kithuahpih lui teng nusia ning ci-a a khentat teng bek hong pai un, thu ngetsak ding ka cih leh, amah a mai-ah hong pai vingveng kiapin, tua ni-a kipanin Kunpawng a khawl lian hing cin teci hong pang lian hi. Ute naute, Abraham pen maw Lot tawh a kithuah laisiah Topa kamciam bek ngah a, a yang Topa sikna a gah mu nai lo hi. Na lawm, tunin na lawm hoih mahmah na neih, na nuntakna lui-a kul na sak mahmah, Topan kisam a sak khol loh tampi tak i kikhen bek ciangin Topan hong sikna hong nai hi. Hong sikna hong nai hi. Kul khol lo. Numeite bang bel thupi ka sak bilbel, sing bang tom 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 in dei thum banga ka ngah khit takteh pasal nei in ka sing tom cih mahmah lunggim om lo a, pasal nei vingving le luai ve. Thupi peuhmah. Sanggam numei giat nei ka hih cianga hih numeite i pasal neih vai pen tel peuhmah bilbel ingin. Sanggam numei khat hong ciah inah, i nawn ngei lo ding. Ka pai a ka pai tak le si zaw ding. Hong kiciam kei. En zong a tua a lawmpa tawh kingai nawn lo takpi ding, a pai nawn lo takpi ding sa cia, en zong va lim panpih kunkun zawzen in, a samang pai a behphung teng khiang bang a bang va ci zen ka hiam zel kei bangin. Hong pai nawn lo ding ciate hong sam nawn kei un. A van khempeuh pia. Sing a van khempeuh a veka, amau a teng khempeuh a van khempeuh a veka pia, ko a teng la, kikhen siangna bawl. Sanggamnu dong. Na khen taktak tak maw? Khen tak, pai ngei nawn lo ding. Ka sih le zong si zaw ding. Tua hi takin ah na khantawn in ah na sanggampa vok an huan bekin hong om maw uh leh bang bai ta leh. Pai nawn kei mah uh leh ci. Pai nawn lo ding a khen tak ta. Kha khat hong pha. Lutang na hi den ka sanggamnu pen. Lutang na. Kha khat le lang pha ta. Ci sa hi den. A bang ci zaw zen, lo la kuan zo lo, lutang na ci sa hi den i cih tak leh. Tua le ni khat a lawmpa huan khang hong vah phei, a galmuh pen tua takah a lutang dam. A lutang hong dam in, a omdan thei lian ka hih cianga, ka nu ka pa kiangah, ka u omdan man kei, i lawmte pen a dan uh pen kiteng kik ngei len ci ka cih leh, nitak khat amau na kimu piau in, ko banga van ka lak zo kha nih val phakin pen amau gel na ciahpih in pen lel in, inn ah amau gel nam lel uh. A nungsangte a van tengin hawm thualthual kikam hi. Tua kipan bel nupa kikal peuhmah a kikhen nading men cih batan vai om nawn lo ding ci a mengthok ka cia, ka sanggam numei giat teng kiangah, tuni a kipanin kua mahmah, kua mahmah inn ah nong ciah thei ngei nawn kei ding uh hi ka ci a, a meng ka thoh lel leh, Ngente ka sanggamnu pasal nei khat tu nung koma lawmpa tawh kitawk in ciah nuam ah cia, kei kiang gen ngam nawn lo in ka u kiangah, khaipi khen a gensak in la maw, ni nih bekbek in ciahsak hen ci. Ni nih bekbek ciah khuan pia nawn lo ka ciangah a man hi lel. Tua ciang khatvei ka u numei khat mah a lawmpa tawh kitawng, a lawmpa in thelthal teh ciah a cih leh, zenzen ka nasep ding tang nang na u le nang ciah ve, kei ciah man lai zang kei ning ci. Ka nasep ding nak tam peuhmah ciah man zenzen kei ning ci. Vai ve, a lawmpa in nui zawzen ai ve. Nupite khawng zong tua bangmah hi a lai-ah, na lawmpate khawng tawh kitawh ta, ciang cih leh zenzen kei man lah peuhmah nang vai na neih kei leh nang va ciah zo ci leh ci na mah. Amau ciah khol lo dingte vai hong veng peuhmah lel ding hi ei tua. Tua thupi ahi ve. Tua ahih manin Abraham zong ute naute, Lot tawh a kikhen ciang a hoih lo, Lot maw, Topa in Abraham, Topa in a sap pen Abraham bek hi ven. A yang aman Lot kenpih tua pen aman lumu ziahziah kenpih ahi ve. Lumu ziahziah khawnga na zatzat a hoih lote nusia in Topa sikna na ngah ding hi. Halleluiah. Kikhawm na pai ding khawng tak ciangah min khawng a bang daldal lo ding. Va ciakciak zenzen lo dingin pai vingveng ning, biakinn tung ding. Kikhop kuan khawnga mi khawng lengna khawng a zahtak e zahtak lo ciam lo, hong hawh le zong a na cin leh, ei, kikhop hun tai ko na pai nung ei cin paisan lel in, tua lumu ziahziah kikhop pelh nading khawnga hong vaihawmte tawh vaihawm kei in, bang hiam cih leh Topa sikna tuate nong khaktan hi. Biakinn pai ding khawng peuhmah khatvei inn ah leng na zahtak hong tung, kikhop pai hun ta. No tu lai ding maw ciah ding? Ci lian kei, no tu lai ding maw ciah ding? Kei kikhop pai hun ta. Aw, nang na pai tak ung ka ciau kul ven ci. Pai vo, bia Pasian thu tawh kisai-in kuamah ngana lo ding hi ngei. Kuamah ana lo. Ana, Pasian maipha zong lo liangah mi i ana khak leh i nuntakna pen keu lam man uh hi. Pasian thu ahih nak leh nambat khat. Halleluiah. Nambat khatna Topa na koih zawh nak leh aman nambat nihna nang koih tuan lo ding, aman hong, nambat khatna aman koih to ding hi. Pasian pen nambat khatna koih ding. Abraham in Lot tawh a kikhenteh Topa sikna ngah. Nambat lina, Abraham in siampi Melkhizedek tung pan thupha piakna kammal a zak ciangin Topa in sikna ngah hi. Na inn khawngah na Pasian nasemte, Abraham bangin Pasian nasemte tung pan kammal thupha khawng na za zel hiam? Siampi Melkhizedek in Abraham bangci thupha piak hiam cih leh lai-ah a thang a huai dan pen, siampi Melkhizedek in Abraham thupha piakna. Siampi Melkhizedek in Abraham thupha piakna ah, amah in, ci ai ve, Topa thupha pia a, vantung le leitung a bawl sang pen Pasian in Abraham thupha pia hen. Na galte na khut sungah a hong pia sang pen Pasian in thupha ngah ta hen, a ci hi. Siampi Melkhizedek in Abraham zak dingin thupha kammal a piak manin Pasian in Abraham sik hi. Pasian Abraham sik hi. Nambat ngana, Abraham in na khempeuh sawma khat Topa tung a piak manin Topa in Abraham sik hi. Sumpi bek hi lo. Na khempeuh, halleluiah. Lam 10 vei na pai ciangin kal khat, kal nih, kal thum, kal li, kal nga, kal guk, kal sagih, kal giat, kal kua, kal 10, Topa. Kal khat, kal nih, kal thum, kal li, kal nga, kal guk, kal sagih, kal giat, kal kua, kal 10, Topa. Kal 10 na sik simin Topa, kal khat pia inla Pasian phawk den lecin paikhial ngei lo ding hi teh. Ute naute, tuni-in ah sum bek hi lo, pai bek hi lo, i hun zong sawm khat pia dingin, kumpi nasem nam vua leh, sum bawl nam vua leh, kum khatin kha 12 nih lakah kha khat limlim Pasian nasep nadingin na hun uh piakhia un, na nuntakna uh kilamdang ding hi. Kha khat limlim, kha 12 nih lakah kha 12 nih sum san kul kei, kha 12 nih sep kul kei, kha 12 nih lakah kha khat hoih na sak kha penpen Topa na pia dih in, tua kha a bupin kha 11 khempeuh na sep pen 12 na sep sang lawhcing zaw lai ding hi. Pasian i hun mahmah pia ding. Pasian mizat Doctor Billy Graham i a letsong piak a tate, tuma kum 5 lai-a a letsong piak, lungdam bawl letsong. Lai-at, ka ta aw, ka tate aw, lungdam bawl letsongin no tawh ni khatin nai khat ta hun ka zangkhawm ding hi cih letsong kong pia hi. Ni khatin nai khat ta hun zangkhawm ding. Ko Pasian nasemte bangah tamzaw kei bang zin mun ka hih manin ah, ka zi ka ta tawh hun ngah ding haksa lua. Tua hangah income sunsun tak ciangah innkuan a vah khop ding hanciam den. Vah kei leh inn a om ding hanciam. Bang hiam cih leh ei khualzin leng a kha kha kizin ahih cianga i zi tate zong in hong ngai, en zong ngai. Naupangte bangin zin mun lo leng khat veivei kikhawm a pai ding hong, nang pa koi lam zin ding hong ci thei mawk. A kikhawm a pai ding bang pen a zin ding hong sa uh. Bang hiam cih leh kizin mun ahih cianga i naupangte tawh i zi ta tawh hun la khawm a, tut khop, khawl khop, holim khop, Topa tungah lungdam khawng ko khawm dingin kikum ding cih pen a na thupi lua mahmah hi mawk. Billy Graham a zi a sih 2007 kumin a zi Ruth a sih takteh, dah lua hi ding hi ven lawmte in ah, Pasian mizat pa aw, na zi sih dah mahmah ni teh maw, ci-in. Dah mahmah ing, ahi zongin ka dahna pen bel a hang khat om, ci-in. Bang ahia cih leh, zingsang sim a, devotion bawl a, coffee dawn khawm a, tu khawm a, Lai Siangtho sim a, ka thangahna uh om takteh, lawm en dih ve, hih Pasian kam hi la lai mun ken thangah lua mahmah ing ci a, ka thangahna uh ka kikup tangtang uh kum 60 pha ta ahih manin ah, tun ken ka kikuppih ding ka zi om nawn lo ahih manin ah, ken Pasian kammal sim ding a, ka thangahna om leh ken koi kua tung gen ding ka hiam, tua mah in ah ka zi ngai pen ding hi, ci mawk hi. A zi han ah ka va pai a, Billy Graham i zi han ah. Ei Zo ngei na vai zawzen, suang na ciang in ah, suang bekbek, taih na ciang het loin, suang bekbek na ciang hi a han ah. In, a inn khang vuah, a inn khang vuah, a huang lian peuhmah ahih manin ah, a inn khang vuah sing lakah a lawmnu tua lai-ah vui hi. Abraham in siampi Melkhizedek tung pan Pasian kammal za a, 2001 kum a World Trade Center, America inn sangpi a tuk lai-in ah, Pasian mizatpa Billy Graham om kei lian le America gam tua laitakin sia zo ding hi ci. Inn that za le that sawm khat nih tuk khat a tukin mihing 3000 si. Tua mihing 3000 a sit teng hanga America gam dah lo mahmah. Ahi cianga September 11 ni a tuk pen September 12 ni takteh a gambup pan makai teng kikaikhawm inah, tua takah Pasian mizatpa Billy Graham hun zang a cial takteh amau heh lo kim lai. Pasian mizatpa Billy Graham bang gen hiam cih leh, America gambup a om kong it u le naute aw, kuamah heh het kei un. Bang hang hiam cih leh i gambuppi a si dinga hong kibawl hi a, i engphiudawpi sungah i kumpipa nangawn a si dinga kibawl kim lai. Hih zah bek sia a dang teng nungta hi teh, hong kem Topa tung lungdam koh nin tuni nei ni a cih teh, tua kammal in America gambup hehnem ahih manin America gambuppi lungkhamna khempeuh tua ni-in ah lungdamna suak hi. Tua mi World Trade Center mihing 3000 a si teng pen suangpekpi tungah, New York khuapi a suangpekpi tungah World Trade Center nawlah suangpekpi tungah a vekin 3000 mi min kigelh ahi ve. Tua pen tunung kum, kum 10 a cin ni liana New York khuapi laizanga tua World Trade Center sungah kei va tung kha khelkhel in, tua nia a kum 10 cin nia Obama in a thugenna nen tua takteh amau tua sungah vakin, tua kum mihing 3000 si teng lakah nupi khat bang va pai in a lawmpa i min kigelhna tungah, a lawmpa ngai luai ding hi ven. A lawmpa min kigelhna tungah a biang hi bangin ah mat cipsak in ah om cip mawk ahi. Naupang thum hong pai lingling in man khat hong tawi in ah, tua naupang a neu pen kum 10 pha ta in, tua kum 10 a pha naupang pen, tua pasal nopa pen a pa World Trade Center a sih lai-a a nu in a gil sungah a pai hi ci. Tua pa suak in a kum 10 pha ta in ah a ute tawh hong pai in ah a pa min kigelhna tungah a unau teng vawh a man belh to in, a man tungah lai gelh in, "Pa aw, hong it mahmah ung," cih lai gelh lian uh hi. I lungsim bel hong lawng pha mahmah in ah, tua kimah tawlkhat ka ding a, aw, ahi zongin Pasian in sikkik ka sakna ah inn that sang za val nih a tuk pen tun that sang za val ding thum tun lam in ah, tun kei pai ni in that za le that li ciang zo ta uh hi. Ute naute, tuni in ah Pasian i kammal Abraham in siampi Melkhizedek tung pan a zak manin Topa sikna ngah a, sawm a khat a piak manin Topa sikna ngah a, gukna ah Abraham in a neih sunsun tapa a piak ngam manin Topa sikna ngah hi. I neih val i piakte Pasian sikna ngah om loin, i neih sunsun i piakte Topa sikna ngah om hi. Neih sunsun piakhia ngam. Isaac in guah ngak loin khaici tuh ngam. Full Gospel te Kawlgam sungah kei theihkhak Zomite pawlpi sungte ah Full Gospel pen piakkhiatna hang pen a lamdang hang kiciamteh ahi mah bangin, pawlkhatte bangin uang deuh hi a kici phial zongin, Zomite min tawh gamdangah biakinn leitang a nei zihziah pen Full Gospel pawlpi lo bang a dang om nai lo hi. Teci ka paina nak pan mahmah hi. Piakkhiatna lamah uang mahmah hi cia i ngaihsut i siapa Sia Mung Tawng mi tampi takin uangsa hi. Pasian in a sin ngamte uangsa loin pia ngam zel mawk ahih manin ah, halleluiah. Na piakte tamsa lo pahpah in uang na sa khang, na sante tam kisa lo hi ei. I sante uang kisa khol lo hi ei. I piakte teng khat piak ding a tam hang, teng khat tawh sikhan kah lecin beibaih lua hi. I piakte tam kisa pahpah, i sante kihawmthaw pahpah. Laitakin ei Full Gospel te i biakinn bang a nei a dang kuamah om lo. Ei teng lakah a mu zong om nin, kei bang va velvel ing i biakinn. Ka lungdam cihtakin dam. Pasian min tawh a sem ngam, a sin ngam, a pia ngam te mah i nuntakna Topan pia ngam hi a ci hi. Halleluiah. Pia ngam hi. Pia ngam hi. Pasian nasepna lamdang sa ing. USA te pine 13 tawh independent la uh a, Topa maipha zong uh ahih manin Topan pine 37 behlapin tun pine 50 pha uh hi. Israel-te a gam uh neu lua mahmah in nidangin tai 8000 le tai 10 le tai kua pat le bek hi-in, Tua laitakin Topa'n a gam uh neusa lua ahih manin behlap nuam a, mawk behlap theih lah hi lo a, mi gam ahih manin ah gal piangsakin, amau phot tawh om hi loin a kim a gam teng kipawlin Israel mudah mawk uh a, do cihtakin hong do uh a leh 67 kumin ni guk galpi hong piang a, ni guk galpi pian khit liantakteh Israel gam Topa'n a behlap nopna, a sik nopna thupha kilangsak ahih manin ah Israel gam pen tun taitul 30 le 400 le 40 le, taitul 40 le taitul li le tai 400 le tai 90 le tai 3 pha in ah, Topa'n taitul 20 le taitul li val Topa'n a behlap nop manin ni guk gal Topa'n piangsak hi. Tu laitakah na nuntakna khawng gal haksatna, gal hamsatna na do venvenna om leh lunghimawh ken, denteh na ma-ah lawhcinna lian lo ding ahi hi. Halleluiah. Noah tungah a tak keuhkeuh guahmal pen Noah te innkuan a lamto guahmal suak lel hi. Noah tungah a tak guahmal in Noah te innkuan lamto hi. Muvanlai pen a tentan kahna a pi khat tungah a no koih ahih manin, launa, linna, patauh, dipkuatna tawh tentan kah ahih manin ah, a tentan kahna khauh pai lo lawmlawm ahih manin ah, tentan a on tak ciang mi kihtat penpen gul nangawn muvanlai adingin ah tazisa suak hi. Tazisa suak hi. Tu laitakin ute naute, Topa min tawh hamsatna na phut laitakin le lunghimawh ken, Topa sikna hong thupi mahmah ding hi. Tua ahih man tuni-in ah na khut pan Topa sikna na ngah nop leh na khut lamto in. Na khe pan Topa sikna na ngah nop leh na khe tawh kalsuan in. Na sum na pai pan Topa sikna na ngah nop leh na sum na pai tawh na sem in. Na an pan Topa sikna na ngah nop leh na an pan na sem in. Na inn tawh Topa sikna na ngah nop leh na inn pan na sem in. Na mit tawh Topa sikna na ngah nop leh na mit pan Topa vangliatna mu in. Na kam pan a Topa sikna na ngah nop leh na kammal pen Topa kammal, gualzawhna kammal pulaklak in. Pasian in tuni-in a thupha hong piak ding teh koi tawnin ka pia tam cih hong en en a, i bil tawnin maw, i khut tawnin maw, i khe tawnin maw, ahih kei leh i pa tawnin maw, i nu tawnin maw, i tate tawnin maw, i sum i pai tawnin maw, i nikten puansilh tawnin maw, i inn i lo tawnin maw, ei koi lamah Topa zia tel hiam ci-a i teltelna lam dungzui-ah Topa in hong sikna hong kilangsak hi. Tua ahih man tuni-in Pasian zia a tel ngiat a, Topa in tuni-in kei hong sik hen. Tu laitakin inn deih tampi om ding hi hang. Inn deih teng khut lam. Inn deih teng khut lam. Khoi, a zekai lo ve ute aw. Na khia kik. Pasian in hong sik zo ding hi ahih teh, Pasian aw, inn hoih mahmah deih ing ei teng khut lam zo. Ngai sai. Miai miai bek. Tua pawlkhatte in a lap toh lel ciang na dong pen zum ngaihsut zenzen ahi ve. Na guk hi lopi tua na khut. Tua na khut na guk hi zenzen lopi. Lap toh ding hi lel a ve, deih hi ve cin. Halleluiah. Topa hong sik in na cih leh a sik ding Topa hi. Ka sia siappihpa khat in thu ngen in, Topa, nong piak veve ding hong kinawhsak in. Kinawhsak in. A kikin deih hi. Pasian pen aman a muan dan pen ute naute thu ngen dih ve ua. Topan ei teng hong piak hang sum leitawi a mi na pai ding sa maw no ci ve. Man hi. Ei taka tu teng khempeuh inn hoih mahmah khat tek, mawtaw khat tek, vanleng khat tek hong pia le zong Topa sum leitawi a vak ding nai lopi. Bang ci en cil bawl zenzen siang e. Topan mawtaw a model sang mahmah sawt loin hong pia hen ci khempeuh khut lam zo. Hei, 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 hei. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian hong sik in. Ken na deih thei keng tuni-in ah. Na deih nang thei teh. Na deih lian Topan hong pia ding ahih manin tuni-in ah i vekin Topan hong sik ding a hong kamciam. Abraham khuadak a a gei-a tutal mu in, tua tutal la phei in a tapa munah koih a ci mah bangin tuni-in na lungkhamna munah Topan lungdamna hong koihsak ding ta hi. Na kitangsapna munah Topan a thupha hong koih phei ding ta hi. Tua ahih man tua thupha Topa tung ngen nuam man vek dingto ding hi hang. Topa min tawh dingto pak ni. A din mahmah zong nawh din. Tua bang kiziahziah ding lo, a kinawh din hi. A ding masa le ding nunung thupha kibang lo ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Hehpihna tawh lamakaite in anglai-ah ka pom ci i sa ngei na. Tua sa ni. I sa ngei na, la khong na thei lai uh hiam cih kong donna hi. Kong pai lo sawt ahih teh cia la khong na mangngilh khak vua le cia. Tua la sa in tua khit tak ciangin ah Pasian hong sik ding na lunggulh bangbang thu na ngen un, Topa hong sik ngiat ding hi ta hi. Inn deihte in inn na ngen un, lo deihte in lo na ngen un, mawtaw deihte in mawtaw. Ei, tuni-in ah i deih bangbang ngen un, Ta nei lo i om khak leh ei teng lakah ta ngen Topa'n hong pia ding hi. Tu nung in ah Washington DC a Pa Pau, ta khat na nei in, kum bangzah na ta nei lo ka cih leh kum 12 pha ci. Kum 12 a ta khat Topa'n pia hi mawk hi. Ahi thei lo, ahi thei lo na khempeuh a hisak thei Topa hi. A piang thei ngei lo ding khempeuh a piangsak thei Topa hi. Um ngam ni, halleluiah. Muang ngam ni, sin ngam ni, Topa'n hong pia ngam ding hi. Hong pia ngam ding pa sin ngam ding hi hang. Hehpihna tawh tua la sa ni, vekin sa ni.